Salut à tous, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم بواحد الوصفة كتجي رائعة في طابلة د الفطور اللي هي recette de shawarma 100% fait maison. والمذاق ديالها كتجي exactement بحال اللي كنشريو في الريستورون et si je peux me permettre même mieux. إلا توحشتوا الشاورما د لو ريستورون انا جبتو ليكم n'hésitez pas ديروا بحالي توجدوا طابلة et de vous inviter au restaurant en famille. Bref, sans plus tarder, يلا نبداو هاد الوصفة. غنبداو بلا ماريناد دو بولي دونك كناخدو 100 غرام انفيرون بار بيرسون ديال صدر الدجاج غنزيدو عليهم 2 كويير سوب دو ياغورت ناتور الدجاج ديالكم خاص يكون موينمون مقطع لو جو دان دمي سيترون un peu de sel un peu de poivre une cuillère à café de persil haché او القزبر المطحون une cuillère à café de gingembre en poudre او السكينجبير المطحون une gousse d'ail haché او التون المفروم ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون ملعقة صغيرة ديال concentré de tomate أو مطيشة الحوت نصف ملعقة صغيرة ديال الكركمة et on mélange bien le tout ensemble. On recouvre 2 papiers sulfurisés et ça part au frais donc الثلاجة لمدة ساعتين عن الأقل. De préférence أنكم توجدوا la veille parce que c'est cette marinade اللي كتجعل le poulet ديالنا doux et délicieux. Pendant ce temps, on va préparer le pain. Dans un saladier, j'ai 4 verres de farine, une cuillère à soupe de sucre et une cuillère à café de levure déshydratée, une pincée de sel et 3 cuillères à soupe d'azit romia. Et on vient bien travailler la pâte. Ici, j'ai décidé d'utiliser un pétrin, c'est-à-dire une machine électrique, mais vous pouvez tout aussi le faire à la main. كنضيف تقريبا 270 غرام دو تياد وكندلك مزيان لا بâte حتى كتجمع. Je vais ensuite venir diviser ma pâte en 10 parties égales. وغتجيو تكونوا كرات بهذه الطريقه اللي كنوري لكم. C'est comme si quand on ramenait la pâte de l'extérieur vers l'intérieur de sorte à ce que notre boule soit bien lisse. Sur un torchon saupoudré de farine, on vient disposer nos boules et on les laisse reposer pendant 30 minutes. Une fois les 30 minutes passées, on vient prendre une boule et on l'étale finement sur un plan de travail préalablement saupoudré de farine. في هاد l'étape, ماشي مشكل إلا كانوا الجوانب irréguliers, de toute façon on va les retirer à l'aide d'une assiette. هادي une petite astuce pour que vos pains libanais soient bien cerclés. كنحاولوا نحيدوا ليكسيدون ديال الطحين ونغطيوهم باش ما ينشفوش لينا. اون فوا كملناهم غادي نطيبوهم في مقله اللي بريالابلمون سخونه. غنمروا دابا لاصوص اللي بالداخل ديال الشاورما ديالنا. دونك عندي هنا 2 كويير سوب ديال المايونيز, une cuillère à café de moutarde, un peu de sel, un peu de poivre, une cuillère à soupe de jus de citron وشويه ديال التحميره. غنخلطوا لاصوص مزيان ونوضعوها جانبا. غنمروا دابا لا بارتي ديال الطياب. في اون بوال درت فيها تقريبا 2 معالق كبار ديال زيت الروميه. غنجي نطيب الدجاج ديالي.
En même temps, غنطيبوا الفريت donc des pommes de terre qu'on a épluchées, coupées, lavées et essorées. C'est très important انكم تكونوا غسلتوهم مزيان ونشفتوهم مزيان. وغنطيبوهم في الزيت اللي ما خاصهاش تفوت 180 درجة. Une fois que الدجاج ديالي كيكون تحمر كنقلبو باش طيب l'autre face. Je retire les frites et je les mets sur du papier sopalin pour bien retirer l'excédent d'huile. باش تعرفوا بلي الدجاج ديالكم طاب مزيان sa couleur ressemblera à peu près à ça. خاصو يكون تحمر مزيان. وغنقطوه دونك غتجي نفس التقطيعه كل شاورما اللي كنشوفو في لو ريستورون. غندوزو دابا لو مونتاج دونك كناخدو شويه ديال الدجاج اللي كنحطوه فوق الورقه ديالنا. كنضيفو quelques bouts de tomates coupées. شويه ديال البصله coupée en petits morceaux. Un peu de salade. Et un peu de sauce. وغنجيو نطويوه على الطريقه ديال الشاورما دونك كنطويو une première fois. ثم كنطويو الجوانب وكنعاودو نطويو une dernière fois. وها هو لو ريزولتا ديال الشاورما ديالكم. دونك بيان سور لو مونتاج لي كونتيتي كيبقاو على حسب الاختيار. غنمروا لا بريزونطاسيون كنحطوه في اون اسيت وكنزوقوه مزيان بحال اللي كيعطيو لينا في لي ريستورون. هاد الوصفه كتجي فريمون رائعه تري تري ديليسيوز. جو سوي سور كو الا جربتوها غتعاودوها وتعاودوها. هاد الشاورما جد ساهل في التحضير. خاصكم جوست تتبعوا لي زيتاب وكيف ما كيبان لكم كيجي رائع اوتون فيزوالمون كو غوستاتيفمون. كنتمنى فريمون انكم تجربوه سورتو لا ماريناد اللي درنا مع لو بولي كتعطي فريمون المذاق ديال الشاورما ديال لو كوميرس. و en ce qui concerne la sauce كتجي délicieuse dans le shawarma. Je sais pas ce que vous en pensez mais هاد le shawarma entier c'est une tuerie. J'espère fortement que la vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à partager, à commenter, à vous abonner. Ça me fera énormément plaisir. Sur ce, je vous dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Salut!